Виталий. Виталий. Сандр. Веня. Вадим? Туж Вадим. Лёнька. Так. Армие ваньды ветлӥды? Ӧз басьтэ-а, мар-а? Женька, ветлӥд-а? Ярам. Ма физкультура урокысь ке но тодо. Древень но мон командир. Равняйсь! Равнение на меня! Ма равняйсь, шуко ведь, пыдъёсты тазьы кароно. Изискыз пась медаз кыльы. Тынад ӵоктаськемын. Машенька, уз-а палыз пасё? Тынад некызьы но ваче уг вуы. Питран выжыысь дырдоно, а? Тынад бон бере палыз пыдыд ваче но, татӥяз мон тэро ук. Ой, Виталик, не смеши, ваче кар. Вот так. Ворса, ворса. Женька, ворса. Тынад ваче вал но, малы пасяськиз ини? Осто, бырид, бырид. Я, в целом быдӟамын. Математикаен кӧня вал школаын? Сэре ма татчы потӥд? Тынад кӧня вал, тушо? Вадим на ним. Кӧня вал, шуко? Кык. Женька, тынад кык вал дыр. Ой, Ленькалэн вить дыр. Ваньмыз вал. Мон тодӥ. В общем, али синь сузясь Толикез адӟиды-а, кудӥз мон доры мынӥз? Солы та вань пыжом. Рассчитываемся по порядку, о? Все понимаете, нет? По порядку рассчитываться будем. Один, два, три, четыре, пять. По-удмуртски все числа, которые на три делятся, не называем, вместо этого говорим: зырэтэн табань. Тӥляд табань сиё-а? Тӥляд маин сиё? Эшшо маин, Женька? Йӧлын. Йӧлын? Йӧлэ мед туом-а? Зырэтэн уг-а? А, зырэтэн но я. Кошким. Одӥг. Эй, Вера, кин сураськиз, интыяз шампанское но пробкаез кадь лобӟоз. Да. Одӥг. Ма тӥледыз школаын дышетскись нылпиос серекъяло ини. Ӧз валалэ. Ма, о, та палысен кутску ай. Ньыль. Куинь. Ма, юнме горд ӧвӧл тон, а? Ньыль. Вить. Сизьым. Зырэтэн табань шуоно шуи ук. Милы люкиське, собирано коза. Ӧз валаесь. Башкирсен верало инде. Который не делится, вместо этого зырэтэн табань говорим. Одӥг. Зырэтэн табань. Спасибо. Туннэ ик бер. Кудӥз партиысь кельше, со партиысь. Да вообще молодец. Со палысен кутско. Ньыль. Вить. Зырэтэн табань шуид-а? Тямыс. Зырэтэн табань. Укмыс. Всё равно алдало. Бер гуртад. Вӧза султы, со уг куртчылӥськы. Ӵош бертом. Тушо но пилеш полуфиналын. Шаг вперёд, хоп! Гажано эшъёс, тушо но туштэм полуфиналын. Шаг вперёд, хоп! Кошким дальше. 14. Зыретэн табань. Зыретэн? Косыын сиыны кутскиз ини. Зыретэн табань. 19. 20. Кызьы кошком? Вормоз. Табань со мед пыжоз. Ӧвӧл ай, ӧвӧл, давай серьёзно, тон ведь тушо, не позорься. 19. Зыретэн табань. Зыретэн табань. 25. 26. Тани солалэн. 28. Эй, всё равно келяд.